sore atau pagi, dan tertata, apakah namanya jurus, apakah namanya kata, silek laga, atau sebagainya. Kalau silek, ndak seperti itu. Silek dalam pikiran awak, urang ka surau, baju itam-itam, sudahnyo mangaji, inyo basilek, dan hubungannyo jo murid pasti ado. Kok ndak anak ka mandakat, kok ndak lingkungannyo, pasti badunsanak. Samo jo kami ko, badunsanak. Kalau silat ndak. Silat bisa urang barat muridnyo, bisa bule muridnyo. Kalau silek ndak. Karano silek awal katonyo Bismillahirrahmanirrahim. Iyo tu ndak dah. Salah apo taguah dah. Iyo, iyo. Itu lah. Sehingga ndak bisa diaja ka urang bule, kecuali jurus. Jadi, tentu dalam diskusi awak ko harus duduak dulu, silat kah atau silek? Kalau silat, salah Pak mamiliah kami. Itu lah. Tapi kalau silek, kito bantah. Ma nan silek Solok nan dapek dari kami? Batua. Nah, itulah ambo, kalau ditanyo misalnyo ka tampek lain, mungkin duo nan bisa manunjuakkan gurunyo, ateh guru-gurunyo, duo. Tapi kalau di Solok, indak. Di Solok lah taranji, yo, dari guru tuo bana, dan inyo mesti kaik bakaik. Nah, ambo lah mancubo itu. Batua. Ambo mangecek jo bukti. Batua. Ko ranji silek nan ambo tarimo, ado limo di ateh ambo, dan itu di antaro kami tasangkuik kasado. Ado namo Angku Lemai, jadi Apak dia baliau. Apak dia baliau. Batua. Ado limo di ateh nan ambo tarimo. Dan lah almarhum sado. Tinggalah generasi Daidi, nan paling tuo Mak Rajo Padang. Mak Rajo Padang, kakak di Balau. Batua ka Mak Lemai, ado lagi di siko. Batua. Termasuk kalau ado buli itu, lain lo rajo apo itu nah. Itu. Jadi, awak duduak dulu, silatkah nan dimau yang diinginkan atau silek? Ambil macam apa? Ah, itu. Ya, nyatonyo kami ndak salah mengapa. Memang awak nak kaji tu silek. Bukan silat, memang silek. Nah, jadi, rasonyo lah tapek awak basobok jo apak-apak rasonyo. Itu, Pak. Pokoknyo namonyo musyawarah tuo silek, Pak. Ya. Tuo silat. Ya. Tuo silek. Sampai itu, kalau silek, ndak ado alat ukur. Ya. Ya. Ndak ado aliran, ndak ado jurus. Ndak. Nyo alam takambang jadi guru. Tu nyo jurus. Alam takambang jadi guru. Tumbuah di siang, samak di rabah. Silek. Kalau silat ndak. Nyo baraja, apo dulu? Poin. Yo, ka alat ukurnyo, ado alat ukur. Kalau silek ndak. Nah, itu tadi. Ingin maalat ukurkan silek, tentu jo silek. Ya. Dan silek banyak alirannyo. Ado silek Kumango misalnyo, ado silek Limau misalnyo, ado aliran silek Lintau misalnyo. Tentu alat ukurnyo harus manguasai sado silek, baru nyo bisa manilai. Kami lah mancubo di siko. Nah, jadi, kito mancubo jo bakerjasama jo Bu Kadis pariwisata, Basilumuh namonyo, di silek, di apo, di Sawah Solok. Dan alat ukurnyo apo? Alat ukurnyo adalah tuo silek yang mangarti sadonyo silek. Kalau hanya satu, ndak bisa. Betul. Karano manuruik yang ambo dapek dari guru, Solok ko beda jo silek yang lain. Sasuai jo niniak nan turun, Kubuah Tigo Balai, kalau salah ambo pelok di kat sampai, jadi, izin, biar kalau salah. Turun dari Pagaruyuang, nyo mamacah dulu ka Agam. Ado nan ka Agam, ado nan mamacah ka Tanjung Balik. Nah, mamacah gagam, mailia nyo ka Malalo, nyo pacah di Danau Singkarak. Batamu lah di Solok. Langkah-langkah tigo. Nyo silek harimau. Mako, iliran aia pacah dari Danau Singkarak, tu langkah tigo umumnyo. Tibo di Solok, nyo batamu. Dari Kumango, Tanjuang Balik, Tanjuang Alai, Tanjuang Balik tu di bawah sudah. Tanjuang Balik. Tanjuang Balik. Taruihnyo ka bawah, taruihnyo ka Tanjuang Paku, taruihnyo kamari, batamunyo beko di Solok. Riripan. Langkah ampek. Katiko di Solok nyo batamu, dalam langkah ampek nyo bisa langkah tigo, dalam langkah tigo nyo bisa langkah ampek. Iyo, ado tadi. Iyo. Nyo pambari namo. Nyo pambari namo. Makonyo nyo manjago suduik, indak pacah tangah. Tu beda silek Solok. Nyo manjago suduik. Karano nyo dalam langkah ampek, nyo bisa langkah tigo, langkah tigo, langkah ampek. Tapi nyo bakuak baliak. Ka Talang, ka Pauah, langkah tigo, silek harimau. Dasarnyo dari Agam. Dari siko ilia, ilia ka Muaro Paneh, ilia ka Muaro Labuah, ilia ka pasisia, langkah ampek. Buliah pareso. Tapi nan batamu di Solok langkah ampek jo langkah tigo. Dalam langkah ampek nyo bisa langkah tigo, dalam langkah tigo nyo bisa langkah ampek. Jadi, maaf, ya. Ha, ya. Jadi, informasi bantuak ikolah bisuak nan ka paralu di kami. Nah, ambo dapek dari guru lo, itu lah. Iyo, jadi guru tu lah mati, nah, kitab lah tabaka. Sasat, sasat, lo apa dah? Nah, dah, dah. Iyo, jadi, iyo, dalam musyawarah bisuak tu, dari masing-masing aliran dan kabupaten kota, iko nan harus paralu. Kemudian, bahas selanjutnyo baliak, apak-apak ni menentukan baliak. Baa tu perkembangan selanjutnyo. Apak-apak di dalam musyawarah tu apak-apak menentukan baliak. Itu nan kami harapkan, Ustaz. Tahu sobok, ha? Lah, jadi itu, jadi kita, apa, jadi, nan silek je tak bisa disasaan. Sebab kata tadi, guru lah mati. Ya. Kitab lah tabaka. Dan nan basobok, nan guru dari sana tu, ado Dawadi, ado Mak Duan. Mamancua ni sampai ka ateh. Bila Datuak Rajo Bagaga sampai ka ateh. Itulah mati sadonyo. Ndak ado kapek batanyo lai. Batua, kok kitab lah tabaka. Ha, kini sahari tu lai, ha, tu dah ado lai tu. Ado ka batampai, ado buliah. Itu nyo nah. Jadi, ambo raso itu, nan paralu, nan ka diapoan, kalau silek dalam utak awak pasti ado batin. Pasti tu. Kalau nan batin, ndak kato urang kini dah, Mbah Google. Nyo jawek, tanyo tu bajawek nah. Rupo sapamandangan, ndak batin-batin sajo dah. Biso kito tunjuakan lah. Ha, itu dulu lah. Itu tangguang jawab kalau ngecek tantang itu, dah. Beko jan lah silek batin, tak utang san, bilo ka tabuik dari PN lah. Utang san, baco kaji ka baco kaji san. Ha, itu bisa kito caliak tu nah. Kito ndak lo mampu tu lah. Itu. Ndak manulak lah tantang itu. Nak, kato baik, nak. Kalau ditanyo dalam semua, disko semua tu nah. Ha, itu lah. Ha. Tapi, kalau silat, itu dalam apo itulah, mako silat tu fisik. Ndak sato ado. Ndak sato kito dah. Itu duo langkah tu, amuah lah dapek, dak awak nan main itu nak jadi. Itu ah, amuah lah, dak talok lah dah. Awak ka dapek, dak talok tu, dak awak nan main dah. Tu bareknyo 100 labiah, Pak. Tapi kalau nak basilek, buliah 120 barek dah kan, buliah dicubo nah. Nah, apo dah, dah kan ngecek tu. Muko uda dah lah. Kok kamu cubo, kok uda dah ka dicubo tu. Nan lain ndak tahu lah. Nan lain ndak tahu lah. Tapi dah dapek dari malam. Iyo. Istilahnyo kalau silek ko, baniaik urang nyo tibo. Ah, tu kasarnyo. Iyo. Lalu baniaik urang rumah nyo tibo sakali. Ado nan silek ko, Solok. Kan. Oke, dah lupa tu. Ya, banyak nan janggal, Pak, yang nak silek. Jadi, ndak. Dah awak sih dulu malinteh muko urang tuo, bukanlah muko guru. Agak tabik gigi awak. Bausaho mancari ka balakang-balakang. Nak malinteh-linteh sih. Ah, nan kurang ini deh. Ah, itu bana, ah, itu bana, ya. Di silek itu ado salah. Kalau di silek, berarti, ya. Ndak dapek kaji dah. Ya, nyo sajalan. Silek, apo lo. Ado tu ka surau, ado tu pidato. Hanyo tigo sajalan. Ndak mesti sajo. Tibo silat tu nak sobok tu. Nak sobok tu silat. Boleh nak sabinjek dah, dah. Iyo. Mana pandai-pandai dah, dapek mana sabinjek dah. Dah dapek. Eh, dah dapek dah. Nak ka diuji ka udah dah, dah, dah. Dah dapek mana karek. Kau manjapuik nan jauah, biar dah. Mangkek nan barek, biar dah, dah. Dah, udah dah. Okey, ya. Udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, yang ambo dapek dari kawan ambo yang sabalah ambo, tapi yang dari Buya tadi, alun jaleh penjelasannya tadi. Kebetulan yang disabuik silek tadi tu, yang Pak Putih, apo, Pak Datuak S Ketek, tetap bicara Pak Datuak S Ketek. Ini bentuk tu, Pak. Kini ko kebetulan di IPSI Sumbar tu, bukan di IPSI Sumbar sajo, di Indonesia ko, Pak. Kini lah limo baginyo, Pak. Ado silek festival. Yang ndak ado di Sumatera, di tempat lain tu, galanggang silih baganti, Pak. Salabiahnyo ado. Mulai dari TGR-nyo. TGR tu berpasangan jo silek tanding. Inyo samo aponyo jo apo ko, kieknyo jo kiek pambaok sileknyo samo jo silek tradisi ko. Dan silek festival tu, itu samo bana jo silek tradisi tu, tapi babeda jo awak. Ado bedanyo, jaleh bana bedanyo. Kalau kami, kebetulan kami ditunjuak jadi juri, Pak. Jadi, sinan tahunyo, barang ko. Ambo dari juri sajak 2001.